Datai ba program aku iya nya Shirley Nomi. Ha ba video tu aku deka mai kita meda nama penyadi ba Kuching lemai tadi iya nya ba Stutong baru tauka bisi kawasan-kawasan bukai. Baru ja lemai tadi pai bulan tu 12 hari bulan lapan 2018 iya nya bisi kejadian Hujan ais batu. Haa mayuh bala kita ka la nengah nama hujan ai batu tu tapi nadai kesempatan meda hujan batu labuh. Hujan batu labuh tu aku pun nadai nemu nama kebuah iya nyadi batu enda nyadi hujan enda jadi ai tapi jadi batu. Tu first time aku mayuh umur ku diatu 23 taun. Ari suba aku kan meda ais batu labuh ari atas ari bumbung. Jom kita meda. Baka ni gaya ai batu nya labuh. Heyo.